Les mo dir zot sa sink nouvo zafer ki nou pe al fer la. Premie zafer, mo dir li, mo pe redir li, boukou kamarad isi gagn lokazion dir li lor radio, dan bann TikTok, tousa, nou pe bes TVA par 3 poursan. Nou pe bes TVA de 15 poursan a 12 poursan. Kifer nou pe fer sa? Nou 80 plis 1 reform. Kifer nou pe fer sa? Premierman, pou stimil lekonomi, fer lekonomi mars pli bien. Kan ou bes TVA, aktivite ekonomik dan pei pou ogmante, biznes kapav travay pli bien. E plis lor la, zot pou anplway pli boukou dimoun ek nou pou kapav fer lekonomi la relanse. Sa nimero 1. Nimero 2, se ki kan ou bes TVA, normalman, pri bizin bese, parski TVA inn bese par 3 poursan. Me selman, ena bann dimoun ki kan zot pe vande, ou pou trouve zot pa pou rod bes 3 poursan la, konsomater la pa pou benefisie, ki zot pou fer, zot pou rod fer profi 3 poursan anplis. Me nou pou met enn lalwa ki pou akonpagn sa mezir la, ki sa 3 poursan la pou oblize pas sa konsomater la, kan TVA la pe ba, nou pou konn formil li pou nou fer li dan sa manier la, avek biensir tou bann dimoun ki pou travay dan State Law Office ki advise gouvernman kan drafte lalwa. Me nou pou met enn lalwa pou ki sa 3 poursan la, li benefisie bann konsomater e tou bann komersan pou bizin bese par 3 poursan kan gouvernman pe bes TVA par 3 poursan. Sa se enn premie mezir, anplis de 80 reform. Deziem, se enn zafer ki nou trouve kan nou marse lor sime. Mwa, personelman, mo zwenn enn madam dan Mont Rose, mo explik li, ki dir mwa koumsa, ou kone, mo pa pe kapav koz ar ou la, mo pena letan, parski mo pe bizin get mo mama ki alite, mo bizin get li, kan mo fini lakaz par deryer, ena mo madam, ena mo misie, mo bann zanfan, mo bizin al kwi manze, mo bizin al tousala, mo pena letan, mo fek sort travay. Lerla, kan li pe ale, li vire, li get mwa, li dir mwa, ou kone, ou trouv sa carer's allowance la sifizan, 3500 roupi, ou, pou get enn dimoun alite dan sa problem ki ete la? Lerla mo dir li, be, explik mwa bien. Kan li pe explik mwa, li dir mwa, li gagn 3500 roupi, carer's allowance, li pe explik mwa konbien li pe bizin peye pou kous, konbien li pe bizin peye pou medsinn, konbien li pe bizin peye pou met dan taxi, amenn dimoun la lopital pou al fer so bann tretman, et cetera. Li dir mwa, li pa sifi ditou. E lerla, seki nou, nou al fer, nou al fer enn computation pou gete konbien enn trantenn de milie de personn ki elizib a sa bann allowance la. E nou al gete kouma nou kapav fer, kot kas kapav sorti, pou nou kapav double carer's allowance. E nou trouve li fezab finansierman. Alor, nou deziem reform, odela de 80 reform, 80 plis 2, se nou pou double carer's allowance pou fer li vinn 7000 roupi, de 3500, li pou vinn 7000 roupi pou sak dimoun ki benefisie de sa. Deziem. Trwaziem, enn inzistis extraordiner ki nou trouve. La, lot zour, nou mars dan Mare Gravier. Enn madam dir mwa, si ou kapav rant dan lakaz andan, vinn get mo misie, li konn ou, li abitie get ou video, tousa, bien kontan gete. Me li gagn Parkinson, li gagn bann lezot problem, li pa kapav bouze, li alite. Bon, pa pou biensir mansionn nom dimoun la, me mo pe dir ou li. Mo rant andan avek tou lekip, Jean Géraldine, avek Riyad, avek enn de bann lezot kamarad, nou rantre, nou al get sa misie la. Li pe explik mwa ki kantite inzis ti ete, li ti pe gagn pansion invalid, e sa pansion invalid la koupe kan li gagn 60 an, li gagn pansion vieyes. Savedir li nepli entitled a so pansion invalid ki li ti pe gagne. Me li enn zafer extreman inzis. E ankor enn fwa, nou al gete, be konbien ena bann dimoun, parski ena diferan degre d'invalidite, konbien dimoun pe gagn konbien allowance, e konbien li fer an total. E apre, nou gete si pa li fezab pou kontigne mintenir lapansion d'invalidite, mem si enn dimoun inn entitled pou li gagn pansion vieyes. Savedir li gagn le de. Li gagn pansion invalid parski li enn invalid, e apre li gagn pansion vieyes parski li enn vie dimoun. Me vwala, sa se nou trwaziem reform, odela de 80 reform. Le Reform Party, nou pe dir ki nou pou met sa trwaziem reform la, kot pansion invalidite pou mintenir, mem kan enn dimoun entitled pansion vieyes, li pou gagn le de, parski li invalid e li vie. Katriemman, enn lot inzistis ki nou trouve, ena bann misie nou zwenn ki explik nou ki kantite mizer zot pe pase apre ki zot madam inn desede. Me nou pa konpran kifer dan Lil Moris modern dozordi, an 2024, kan enn misie mor, so madam gagn pansion vev. Me kan enn madam mor, so misie pa gagn pansion vev. Me kouma sa? Me nou pe dir ki nou bann sanpion de la demokrasi, de la transparans, de bann lalwa anti-diskriminatwar, me la pli grann diskriminasion ki nou trouve kan nou zwenn sa bann dimoun la, parski li demann, li kone aster, mwa, mo lav mo lasiet, mwa, mo lav mo linz, mwa, mo pri mo manze, mwa, mo fer tou zafer, plis lor la, mo bizin al travay, plis lor la, mo bizin get zanfan. E misie la, avan, li pa ti pe fer sa, li pa ti pe sa kantite involve ladan, al fer tou bann aktivite ki ena dan so lakaz, anmemtan so travay, anmemtan get zanfan, grandi zanfan, madam la inn desede, malerezman. Me katriem reform, 80 plis 4, se ki nou pe met enn lalwa, enn reform ki pou donn tou misie kot zot madam inn desede enn alokasion pansion kouma enn vef, parey kouma enn madam gagn pansion vef. Sa se kat. Sinkiem, seki nou trouve kan nou marse lor lari dan lamem foule, seki nou zwenn boukou dimoun ki dir, "Ou kone, mo ti al promne kot mo zanfan Kanada, mo al promne kot mo zanfan Ostrali, kan mo retourne, zot inn koup mo pansion. Zot inn koup mo pansion. Parski mo ti laba 3 mwa, mo ti laba 4 mwa, mo ti laba 5 mwa, 6 mwa, zot inn koup mo pansion." Me mo trouv sa, nou tou nou diskite isi, nou trouv sa enn inzistis extraordiner. Koman se fe-t-il ki enn dimoun ki inn kontribie, inn travay dan Moris pandan tou long so lavi, li inn pey tax dan Moris pandan tou long so lavi, so working life, kouma nou dir, me kan li inn ariv enn laz kot zordi li vinn enn pansione, li al vizit so fami alexteryer, li al vizit so fami, so zanfan aletranze, kan li retourne, zot inn koup so pansion. Me mo pa panse mem li legal sa, seki zot pe fer la, pou dir fransman. Mo panse si enn dimoun ti al lakour, ti pran sa kouma enn pwin de drwa fondamantal pou al lager devan enn kour de zistis, me mwa, kouma avoka, mo panse dimoun la ti bizin gagne. Parski pa gagn drwa fer sa, li kontribie, li pey tax, li travay tou long so lavi, akoz li inn al an vakans, li retourne, ou koup so pansion. Me 80 plis 5, sinkiem reform odela de 80 reform, seki Reform Party pe amenn enn reform kot tou pansione ki inn vwayaze, kot zot pansion inn koupe, nou pe retablir li e zot pou gagn zot pansion parey kouma tou dimoun ki viv dan Moris. Sa, e li al dan sa lozik de sa sink tem prinsipal ki nou explike, ki bizin met enn lord dan dezord la, parski ena dezord, bizin met lord. La, mo trouv lot zour, Navin Ramgoolam pe kopie, pe dir bizin met lord dan dezord. Nou ki dir sa, pa kopie Dujaloc. Apre enn lot zafer, boug ki fer dezord la, li pou met lord ladan aster. Enpe difisil pou krwar. Bizin aret domine ar lepep. Nou pe trouve ki enn sistem domine, lor koup pansion, lor sekter. Me osi, pa bliye ki dan sa bann 80 reform la, nou koz abolision de bann sarz provizwar e tou sa sistem inzis la. Seki nou trouve lot zour dan sa bann video ki inn sirkile, Côte d'Or, kot inn pran dimoun, pe pran dimoun, kouma dir, enn gro ziromon pe zet dan vann lapolis, ou gete? Me, imazinn ou, tou dimoun pe get sa video la, ou panse nou pou al vot sa gouvernman la? Ou panse, mo pa pe dir ki Saint Antoine an rezon, mwa. Mo pe koz domine dan manier ki lev sa bann dimoun la e manier ki ou pe, get sa, Rajen Narsinghen enn avoka, anmemtan li enn lecturer Liniversite Moris. Petet ki li enn adverser politik pou nou, hein, parski li dan Parti Travayis avek sa lalians de lopozision parlimanter. Me se pa posib ki ou pe tret enn profesionel dan enn pei, lev li dan sa manier la, kouma dir, enn ziromon, ou pe zet li dan enn vann lapolis, kan li pe koz dan enn mikro, enn zournalis. Mo panse dan ninport ki pei dimond, li inakseptab enn zafer koumsa. Pa kapav fer sa. Me sa manier ki zot pe fer la, kapav zot pe donn terin, lot pe tap lame andan, sipa ki zistwar, me sa seki inn arive, manier ki inn fer deor la, pou fer de sort ki zot perdi sa eleksion la. Parski dimoun pa kontan domine. Reform Party inn dir ou bizin aret fer domine ar lepep. Me nou, nou pe tret problem la alasours. Sa seki ou pe trouve la, se kouma dir, kan, kouma dir, ou kone lakoler, enn maladi, ou pe trouv maladi lor lakoler. Nou, nou pe tret problem la alinteryer. Nou fini fer so diagnostik, nou fini fer tou, nou trouv problem la. Problem la, aret sa sistem sarz provizwar. Si pena sistem sarz provizwar, ou pa kapav fer sa kalite lalimier la. Alor, sa se enn de bann reform fondamantal, parski lerla, tou bann form dabi pou arete, ou pou bizin toultan kapav zistifie e met enn case toutswit, enn main charge, kont enn dimoun konserne. Si ou pa pe kapav fer li, ou gagn drwa bring the person in for questioning, kouma fer an Angleter, e lerla ou bizin release without charge. Until and unless ou ena sifizaman devidans, de prev e enn ofans inn komet e ou pou loz enn case lakour. Lerla ki ou gagn drwa bring sa dimoun la sou seki nou apel judicial control. Finn ena enn abi extraordiner dan sistem. Par aret bann opozan politik, aret bann dimoun ki pe fer protestasion. E sa, sou nou konstitision, enn dimoun gagn drwa proteste. Enn dimoun gagn drwa dir li pa dakor. Enn dimoun ena laliberte dexpresion. Aster, si sa dimoun la pe fer enn abi de sa, ena bann lalwa ki kapav permet ou pou al gagn seki nou apel redres, pou gagn remedi. Dan nou lalwa, dan nou sistem, dan tou sistem sivilize, ena sa. Lalwa permet ki dimoun gagn remedi kan enn dimoun kree enn sitiasion kot li koz ou enn prezidis, kot li koz enn antors a lalwa. Me de lot kote, pou lev dimoun brit koumsa, ou pran, ou zet dan sa, ou pe trenn dimoun la, ou pe pran li, pe dir, ou pe gagn dimal, li pe gagn tou, ou pe pran li, ou pe ale pou mwa. Me sa, se zis dan bann pei barbar ki fer sa. Sou Reform Party, tousala napa pou ena. Akoz sa mo pe dir ou, sel alternatif, se Reform Party, parski inn ler pou Jugnauth, Ramgoolam, Duval, Bérenger ale e les nou pei respire. Mo redir seki ou dir, parski bann internot pa pou tann nou, pa pou tann nou kestion. Seki ou pe dir, se kouma Reform Party pou al fer seki nou dir nou pou fer, parski kan gouvernman vini, vinn dir li pou al fer bann zafer, dimoun dir li pe fer labous dou. E nou, nou pe dir ki nou pou double carer's allowance, e ou pe demann mwa, kouma nou pou fer pou double carer's allowance? Mo dir ou diferans ki ena ant nou ek bannla. Se diferans ki ena ant nou ek bannla, se ki nou, nou serye dan fason ki, avan nou anons enn mezir, mo fek dir li taler la, nou ale, nou fer tou so travay finansie. Alor, nou trouve ki ena apepre 35 000 dimoun, 35, 36 000 dimoun ki benefisier de sa allowance la. E si ou ogmant li, double li, parey kouma mo dir ou, nou pe fer li de 3500 a 7000, ou pou bizin trouv 3500 roupi anplis par dimoun, savedir 36 000 par 3000. Le gran maximum, hein, le gran maximum, se 36 000 par 3500 par mwa, miltipliye par le nomb de mwa ki ena dan enn lane. Alor, finalman, lasom ki li pe fer, pou nou, li pa enn som enorm. Dan bidze, kan ou pe gete, li pa enn som enorm, se kiksoz de fezab, se kiksoz, taler la, mo dir ou, nou pran le kou, lasom total, e nou pran benefis ki li pe donn sa bann dimoun la ek mizer ki zot pe pase, nou balans li. Kan nou balans li, nou trouve eski li vo lapenn ki pran sa kantite larzan kontribiab la pou amenn sa benefis la a sa kantite dimoun la dan Moris ki pe pas sa kalite mizer la. E larepons, kan nou fini fer sa lexersis la, nou trouve ke wi, li posib fer sa. Mintnan, la deziem parti de ou kestion, kot kas la sorti? Be mo kapav montre ou mil plas an term bann abi, bann gaspiyaz, bann... Pou koumanse, nou dir ou nou pe bes lapey minis, depite, bann la pou fer sa, zot. Nou amenn kas dan lakes. Nou dir ou nou pe al diminie pansion avi de tou bann depite, de tou bann dimoun ki, par exanp, la, nou get leka de Adrien Duval. Dimoun inn koz ki pou gagn pansion tou so lavi. Be enn zenes sa. Me kifer li pe bizin pey li ziska li pou viv? Ena ankor boukou koumsa. Me tou sa bann gabzi, anomali, inzistis, gaspiyaz ek bann depans initil, nou pe arete. Nou dir ou sa pos vis-prezidan de la Repiblik la, me kifer ou pe peye sa? Va zafler, kas la kot pou reste? Donn sa, sa carer's allowance la. Kan nou azout li laba, nou trouve kot nou pou tir kas la pou nou amene pou nou fer sa nou. Ki bann la pa pou fer. Sa, ladiferans ant Reform Party e leres. E sa, larezon ki fer bizin met trwa lakrwa kot sa trwa lion la, dan le 20 sirkonskripsion. Mersi boukou tou lemonn, tre bon wikenn. E ankor enn fwa, nou tap enn ti lame pou nou sink nouvo aderan ki nou ankor deza.